Hello viewers, aji to Aoleang laga nam te, Konyak Festival Aoleang laga nam te, bhat thik pura khabo koina, maiki moi jun ahi ase aji to. Sabi, etu ase gauri mangso. Pura local ase de. Papar. Boil. Kholar. Chutney, etu khabole ase etia. Sai thakibi de. Eneka bhal ase naki? Tel thik pra khabole. Tadi. Lala. Tek tek pura kha bhai. Kabhi lagte hai. Taste ase de. Bishi taste ase. Bhal kha toh. Next video te log pabo. Bye bye.